Selamlar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Anne Yüreği kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Geçen haftalarda ufak bir soğuk algınlığı, bir grip geçirdik ama şu an çok iyiyiz. Biliyorsunuz havalar artık serinlemeye başladı, soğumaya başladı. Kış ayının gelmesi, daha doğrusu kış ayına henüz girmedik. Kasım, sonbahardayız ama havalar bir sıcak, bir soğuk, bir çok güzel günlük güneşlik, bir yağmurlu, bulutlu. Dolayısıyla da hasta olmak kaçınılmaz oluyor. Çocuklarımız da okula başladı, anaokuluna, kreşe, okula gitmeye başladılar. Pandemi döneminde kapalı ortamdan birden kalabalık ortama girdiler. Havalarda dediğim gibi bir sıcak, bir soğuk. Dolayısıyla hastalık kaçınılmaz oluyor. Ama bu her kış yaşanan bir şey aslında. Doğal bir süreç vücudumuz için, bizler için. Çünkü vücudumuz sıcak bir dönemden soğuk bir döneme giriyor ve dolayısıyla da tepki veriyor. Bunu da vücut içerisinde biriktirdiği şeyleri ne derler, enfeksiyonları mı diyeyim artık neyse fazlalıkları diyelim böyle hastalıklarla, hapşurmayla, balgamla, mukozayla bir şekilde vücuttan atması gerekiyor ki temizlensin. Bu şekilde vücut, yani bu bir aslında olması gereken bir süreç bence kış aylarında hastalık olmak, ama tabii bahsettiğimiz hastalıklar böyle çok ciddi, işte ateş olur, kusma olur, ishal olur. Bunların dışından bahsediyorum. Ben normal basit bir soğuk algınlığı, basit bir grip, hafif bir öksürük ve ateşlenmeden bahsediyorum. Benim ikizlerim de biliyorsunuz anaokuluna başladılar. İlk kez gidiyorlar anaokuluna. 5 yaşındalar. Kasım'ın 18'inde 5 yaşında olacaklar. Şimdiye kadar çok şükür elimden geldiğince bu öksürük, ateş, soğuk algınlığını doğal yöntemlerle uyguladığım, faydasını gördüğüm, tecrübe ettiğim doğal yöntemlerle gidermeye çalıştım. Elhamdülillah çok ciddi bir rahatsızlığımız olmadı çok şükür. Doğal yöntemlerle çok güzel bu süreci atlattık. Sizlere bundan da bahsetmek istedim. Ben de bunu etrafımdan araştırarak öğrendiğim uygulama bunlar ve faydasını gördüğüm, denediğim, kullandığım ve faydasını gördüğüm uygulamalardan size de bahsetmek istedim. Dilerim hiçbir evladımız, daha doğrusu hiçbir evladımızla birlikte annemiz hasta olmasın. Yani Rabbim olanlara da en kısa zamanda şifa versin. Evlat hasta olunca anne de etkileniyor. Anne hasta olursa çocuklar etkileniyor. Rabbim herkese sağlıklı bir ömür versin diliyorum. Size uyguladığım, kullandığım doğal yöntemlerden birkaçından bahsetmek istiyorum. İlk birincisi, duydunuz mu bilmiyorum. Belki de duyanlarınız vardır. Akgünlük sakızı, günlük sakızı dediğimiz. Şöyle size göstereyim. Şeye benziyor. Neye benziyor? Limon tuzuna benziyor böyle şekli. Ak günlük veya günlük sakızı olarak aktarlardan buna ulaşabilirsiniz. Bu günlük sakızı nedir? Bu günlük ağacından elde edilen bir reçine. Ağacın gövdesine dokunulduğu zaman bir reçine bırakıyor ve Hindistan bunu kendi doğal tıbbında, alternatif tıbbında uzun yıllar kullanmış ve kullanıyorlar. Bizde sanırım yeni yeni bilinmeye ve kullanılmaya başladı diye ben biliyorum. Bunu öksürükte ben kullanıyorum. Normalde bu iltihaplı hastalıklarda da ağız yoluyla çiğneyerek mide rahatsızlıklarında, bronşit, astım, enfeksiyonlarda çok faydalı olduğunu söylüyorlar ama ben bunu ağız yoluyla kullanmadım. Bunu nasıl kullandığımı şimdiki izleyeceğiniz videoda anlatmaya çalıştım. Videoyu şimdi izleyelim. Daha sonra ben ayrıntılı olarak size tekrar bunu anlatırım. Şimdi izleyelim.
Evet, izlediğiniz gibi bu akgünlük sakızını aktarlardan temin edebilirsiniz ama güvendiğiniz bir aktardan alırsanız çok iyi olur. Bunu kullanmadığımız tencere, tava ama ağız kısmı biraz dar olursa kullanacağımız pamuk genişliğinde olması daha iyi olur ki dumanını daha iyi alsın. Burada ne yapıyoruz? Bir yemek kaşığı kadar akgünlük sakızını kullanmadığımız bir tencere, tavada kısık ateşte yakmaya başlıyoruz. Kısık ateşte bu siyahlanana kadar ve dumanı çıkana kadar o kokuyu ve dumanı zaten siz hissedersiniz. Yanmaya başladığında, siyahlaşmaya başladığında, dumanı çıkmaya başladığında pamuğu üzerine, aslında bunun asıl tarifi yıkanmamış koyun yünüdür. Yani gerçekten yıkanmamış koyun yünü öksürük için birebir şifadır. Yıkanmamış koyun yününü tek başına bile göğsünüze tutarak o öksürükten bence ben kullanmadım ama kullanan arkadaşlarımı biliyorum faydası olduğunu. Ama ben koyun yününe ulaşamadığım için normal bildiğimiz klasik pamuk kullandım. Pamukla da oluyor. Bunu yaktıktan sonra dumanı çıkmaya başladığında tencerenin ağzına o pamuğu kapatıyoruz ki o çıkan dumanı pamuk iyice içine çeksin. Daha sonra dediğim gibi tencerenin ağız kısmı pamuk kadar küçük, hani dar olursa o bütün dumanı almamız daha kolay olur. Tamamen dumanını aldıktan sonra çocuğumuzu veya kendimiz için de, yani benim söylediğim tarifler sadece çocuklar için değil, büyükler için de kullanılabilecek yöntemler. Çocuğumuzun göğüs kısmına bu pamuğu yerleştiriyoruz gece yatmadan önce ve sıkı bir atlet giydirerek o pamuğun oynamaması için, düşmemesi için sıkı bir atlet giydirip sabaha kadar bu şekilde bekliyoruz. Daha sonra bunu tabii bir anda, bu bıçak değil biliyorsunuz, kullandığımız ilaçlarda minimum bir hafta kullanmamız gerekiyor şifasını, faydasını görebilmemiz için, ama minimum 3 gün tekrarlarsanız fayda vardır. Tabii bir gün yaptım geçmedi diye bir şey yok ama ben size ciddi söylüyorum, ben bir gün yaptığımda çok şükür sabaha kızımın öksürüğü kalmamıştı. Gerçekten çok kötü öksürüyordu ki öyle ki uykusundan uyanıyordu. Doğal yöntemlerle öksürüğü kesmeden öksürüğü bu şekilde giderebiliyoruz ki öksürüğün bence olması gerekiyor ki vücut o balgamı öksürükle, hapşırıkla atsın. Atsın ki vücutta o enfeksiyon, o biriken fazlalıklar, artıklar diyeyim, dışarıya çıksın. Daha sonra yaptığım diğer başka yöntem, onu sürdükten sonraki yaptığım başka bir yöntemle uyurken gece başucuna benim öyle bir soğan kabım var. Soğan derde deva, biliyorsunuz. Bu pandemide de doktorlarımız sarımsak, soğan tüketin diyor. Başlı başına bir antioksidan söyleyemedim. Hem yemesi hem kullanması çok faydalı. Bunu nasıl yapıyorum? Bunu ikiye bölüyorum. İkiye bölünmüş soğanın üzerine, yarısına karanfil, bildiğimiz karanfili batırıyorum, birkaç tane, 5-10 tane neyse. Başucuna veya odanın bir köşesine koyuyorum. Bu da hem nefesini açıyor hem de oda içerisindeki mikropları kendine çekiyor. Biraz koku olabilir belki ama sabah kalktığınızda odayı havalandırırsanız hiçbir koku kalmayacaktır. Tabi soğanı da zaten bol bol tüketiyoruzdur. O da bir şifa. Daha sonraki yaptığım şey limon. Kaplarım görüyorsunuz ne tatlı değil mi? Yarısını bölüyoruz da yarısını da buna koyuyoruz. Dolapta bozulmadan bekletebiliyoruz. Limonu da nasıl kullanıyorum? Ateş olduğu zaman limonlu su içiriyorum. Daha sonra yine ateşi varsa ve baktınız çocuğu, zaten hepimiz çocuğumuzu, bütün anneler kendi çocuğunu zaten tanır. Bir hasta olmaya mı başladı bu, bir hapşırdı, bir tıksırdı, ne oluyor diye hepimiz biliriz. Bunu da ikiye bölüp ayak altına limonu sürüyoruz. Bu hem ateşi hem de gribin başlangıcını kesiyor. Kesiyor da Allah'ın izniyle kesiyor. Yani bu çok böyle emin şeymiş gibi konuşmuyorum ama ben kullanıp da memnun olduğum şey. Ayak üstüne veyahut da bebeğimiz daha küçükse, 1 yaşından küçükse, süremiyorsak çorabını limon suyuyla, ama kendi, yani bu satılan marketlerde satılan limon suları değil de kendi sıktığımız limonun suyuyla ıslatıyoruz çorabını. Ateşli olduğu zamanlarda ayağına giydiriyoruz. Kuruyana kadar bekliyor. Soğuk olmamasına dikkat edelim. Çocuğumuzu iyileştireceğiz derken soğuk limonla da hani çok da fazla üşütmeyelim. Daha sonra yine soğanın kardeşi sarımsak.
Sarımsaklı zeytinyağı. Bu da hem öksürüğe hem de gribal enfeksiyona gerçekten şifa. Özellikle öksürük için kullandım ben. Şöyle zeytinyağı bakın. 3-4 tane sarımsağı eziyoruz veyahut da rendeliyoruz. Saf zeytinyağını bu şekilde küçük bir kavanoza koyup bunu minimum 4 saat bekletiyoruz. Dolapta da bekletebilirsiniz ama çocuğunuzun ayak altına sürmeden önce dolaptan kısa bir süre önce çıkartırsanız dediğimiz gibi hem zeytinyağı saf zeytinyağı olduğu için donmuş oluyor. Hem de biraz tabii ılık olsun, ayak altına süreceğiz. Ateşi de varsa bu hem ateşe hem öksürüğe iyi geliyor. Bunun içindeki zeytinyağını ayak altına yine sürüyoruz. Sarımsaklardan da alırsak birkaç böyle parça, küçük bir parça onu koyup çorabını giydirip sabaha kadar bekletiyoruz. Allah'ın izniyle öksürük ve ateş gerçekten geçiyor. Yine Rabbim doğada şifaları, doğaya verdiği nimetlerle hamdolsun veren Rabbime gerçekten hepsi şifa deposu. Yani bunları araştırıp kullanmak bizim elimizde. Diğer bir kullandığımda yine ceviz. Ceviz de çok faydalı biliyorsunuz. Cevizin şu iç zarı, cevizi kırdığımızda ikiye böldüğümüzde içindeki zar var ya bunlar. Bunlar da öksürükte ve balgam atmakta faydalı. Bunu bir çay demler gibi yine birkaç tane 3-4 tane ceviz zarını kaynamış suda 5-6 dakika kaynatmamız yeterli. Çay gibi kaynatıyoruz. Bu şekilde ılık bir şekilde çocuğumuza veyahut da kendimiz için de dediğim gibi bu verdiğim tarifler hem büyük hem küçükler için fayda sağlayabilecek tarifler. Bunu hiç çok fazla kaynatmayın. Acı olabilir ama eğer çocuğunuz içemezse de balla tatlandırabilirsiniz. Diğer başka kullandığım sirke. Bu sirkeyi de ben gül sirkesi kullanıyorum. Sirkeli su içirdiğiniz zaman vücuttaki enfeksiyonu atmada, ateşte, dediğim gibi öksürükte gerçekten sirke başlı başına bir şifa zaten biliyorsunuz. Turşu, sirke bunlar da antioksidan değeri ama ev yapımı sirke veyahut da güvendiğiniz yapan bir kişiden alırsanız çok daha iyi olur. Elma sirkesi olur, gül sirkesi olur ama ben gül sirkesini bu tür hastalıklarda çok kullanıyorum. Daha sonra o kadar çok şey anlattım ki aslında bunların hepsini bir anda yapmıyorum ama zaman zaman mesela bir gün birini yapıyorsam bir gün birini yapıyorum. Dediğim gibi limonlu su içirmiyorsam sirkeli su içiyorum. Eğer sirkeli su içirdiysem limonlu su içirmiyorum. Hani evde sirke yoktur. Onu hani şey yapıyorum. Yine daha önceki gül suyu videomda da anlattığım gibi gül suyunla da yüzünü böyle ellerini kollarını ateşlendiği zamanlarda siliyorum. Hem çocuk ferahlıyor hem de ateşin düşmesinde yardımcı oluyor gerçekten. Hatta benim kızım kendisi getirirdi. Anne yüzümü bununla şeydi. Demek ki ferahlıyor, ferahlık hissediyor. Onun dışında da udi hindi yağına bilmiyorum artık bu son zamanlarda çok duyulan bir bitki yağı. Bu da gerçekten kitapta adı geçen şifalı bir bitki diyeyim size yağ. Bu koronada çok kullanıldı. Bunu zeytinyağı ile udi hindi bu şekilde udi hindi tozunu bu şekilde yağ haline getiren ama bunu da dediğim gibi güvenilir yerlerden almanız gerekiyor. Sahteleri olabiliyor. O yüzden çok dikkat edin. Bunu da ben hem içiriyorum ağız yoluyla bir çay kaşığı içirdim günde bir kez. Hem de ateş ve öksürükte özellikle ateşte göğsünü, sırtını ve ayak altlarını yağladım gece yatarken. Bu da gerçekten ateşini düşürdü. Bahsettiğim şeyler küçük bebeklerde hani ağız yoluyla alınacak şeyler. Mesela ağız yoluyla bir zencefil, bal, tarçın, zerdeçal yapıyoruz. Bunlar tabii 1 yaşından hatta 3 yaş olması iyi ama bir sarımsaklı zeytinyağının, bir başucuna soğan koymanın o küçük bebeklere hiçbir zararı olmaz. Gül suyuyla hafif böyle ellerini, yüzünü ıslatmanın da bir zararı olmaz. Onun dışında benim yine güvendiğim bir yerden aldığım, bunu kullandım ama bu çok biraz acı geldi galiba. Çok kullanmadılar. Şöyle Active B diye, diye öksürük giderici bir macun bu. Ballı bitkisel bir macun. İçerisinde nane, zencefil ve bal varmış. Ama bunu çok fazla yemek, yutmak istemediler. Hoşlarına gitmedi.
Onun dışında da okula gittikleri için yine bu markadan aldığım propolisli çörek otu yağı damlası. Bunu da her gün eğer unutmazsam okula giderken bir iki damla veriyorum. Suda da çözülebilir bu veyahut da direkt bir iki damla ağzına da damlatabilirsiniz. Benim kullandığım bitkisel doğal yöntemler bunlar. Aslında çok daha fazla var ama şu anda hem video uzayacak hem de aklıma gelmiyor heyecandan. Ben kamera karşısına geçtiğimde hala heyecanlanıyorum, hala konuşamıyorum. Eğer bir hatam olduysa şimdiden özür diliyorum. Dediğim gibi bunlar ağız yoluyla verilecek olan şeyleri mesela bazı çocukların limona veyahut da bala, zencefile, zerdeçala bu tarz şeylere alerjisi olabilir. Her anne kendi çocuğunu zaten çok iyi tanıyordur. Ben bunu kendi çocuklarımda ve kendimde kullanarak, deneyimleyerek, tecrübe ettiğim ürünler, kullandığım yöntemler diyeyim daha doğrusu. Çok şükür bir şükür de faydasını gördüğüm yöntemler. Dediğim gibi bunlar basit gribal, basit öksürük, basit bir soğuk algınlığında tabii ki ciddi durumlarda doktor ve ilaç takviyesi mutlaka alınmalı. Dediğim gibi onu zaten anne kendi çocuğunu bilir, tanır. Dilerim ki hiçbir evladımız, hiçbir annemiz hasta olmasın. Olanlara da tez zamanda Rabbim Şafi adına yüzü hürmetine şifa diliyorum. Bu mevsimlerde hastalıklar arttı. Elimden geldiğince doğal yöntemlerle gidermeye çalışıyorum. Elhamdülillah da şifasını buldum. Sizlere de şifa olmasını diliyorum. Umarım o anlattıklarımdan fayda görürsünüz. Eğer sizin de kendinizi kullandığı, tecrübe ettiği, faydasını gördüğü yöntemler varsa bu videonun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. Birbirimizden faydalanırız. Bilgiyi paylaştıkça çoğalır biliyorsunuz. Bilmediğimiz, duymadığımız, faydasını gördüğünüz yöntemler olabilir. Bunları bizimle paylaşırsanız sevinirim. Belki içinizde bunları bilenler, bunları uygulayanlar, yapanlar vardır. Eğer varsa onları da mesela ben şunu yaptım, evet ben bundan da faydasını gördüm diye yazarsanız çok memnun olurum. Sanırım çok konuştum. Videomu burada sonlandırayım. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı gerçekten benim için önemli. Bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok daha mutlu olurum. Anne yüreği olarak aslında bu tarz videolar paylaşmak istiyorum ama dediğim gibi ikizler okula başladığında ben rahat ederim diye düşünmüştüm ama daha çok yoğun olmaya başladım. Neden, nerede hata yapıyorum bilmiyorum. Daha böyle bir şey oldum. Hiç vaktim olmuyor video çekmeye, video koymaya vaktim olmuyor. Neden bilmiyorum. Bu videoyu da şu an okuldalar. O arada çektim. Halbuki o kadar çok işim var ki şu anda 4'te gelecekler. O zamana kadar bitirmem lazım. Neyse konuyu laf uzadıkça uzuyor. Uzatmayayım ben. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Tekrar başka yeni bilgili videolarda, yeni güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hiç kimse, anne, evlatlar hasta olmasın diliyorum. Hasta olanlara da tekrar şifalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun hepiniz. Hoşça kalın.